Welcome! We'd like to introduce you to contemporary Kashubian poets. They use the Kashubian language, which can be heard mainly in northern Poland, but also in other countries around the globe, such as Canada. Meet Wanda Lew-Kiedrowska from Stężyca, a poet and one of the first teachers of Kashubian language. Naji chléb. Stojã malinkò naprocëm gò wiôldżégò zómkù. Mòst zwòdzony je pòddwigłi. Le łukùszczi z rzéczi wëlazłë na mùrë i sã chichòcą. Z jedny basztë wëzérô straszëdło Trud. Z drëdżi slépska wëszczérzi Strach. Z trzecy wësmiéwô sã Niewôrto, nôniebezpieczniészé. Òno nôlepi sã czëje. Òdińdzë, rozkazywô Trud. Òdińdzë, wòłô Strach. Òdińdzë, wtórzi mù Niewôrto. A w zómkù pòmión pòwtôrzô: Duńdzë, duńdzë, e, e, e. Jô czëjã, że chtos, cos do ùcha mie szepce: Wôrto, wôrto, wôrto. Òdrzucë, ni, ni, ni. Chtëż to je? Òbzéróm sã i widzã. Miast Trudu, Florian Cenôwa, sle mie skôrb kaszëbskò-słowińsczi mòwë. Miast Strachù stoji Aleksander Majkòwsczi, a żëcé i przigòdë Remùsa wieze mie na karze ten nôwiãkszi z kaszëbsczich wanożników. Remùs, wiater òdmikô knôszczi, wëlatiwają z nich Jana Drzéżdżona kôłpë. Z jich biôłëch jak sniég skrzidłów twòrzi sã mùlchny mòst. Wchôdóm. Nodżi drżą. Serce wali stolemnym młotkã. Gardło zasychô. Ni móm mòcë. Duńdzë, duńdzë, duńdzë. Czëjã znowa, le jakbë krutëchno mie. To w môlu Niewôrto stoji Feliks Marszôłk Marszałkòwsczi i wëcygô rãkã swòjã ze sztëczkã kaszëbsczégò chleba. Bóg wama zapłac. Wezmã to wszëtkò na swój chrzept. Jem dbë, że pòmògą mie jiny. Z krëszënama naszégò chleba pòdzelã sã z drëdżima. Matinkò Swiónowskô, Kaszëb Królewò, wëproszë ù Sëna cëdowné rozmnożenié najégò kaszëbsczégò chleba. Kò są jesz głodny. Naji stegnë. Czë wiész, pò jaczich stegnie chòdzysz? Czë czëjesz, ò czim szëmarzi ce kaszëbsczi bór, Bôłtu sztrąd, Redëni biég, kòscółka zwón, historii pòmión, domôcy próg? Przestani na sztót. A mòże ùczëjesz w mirochòwsczi pùszczë spiéw pielgrzimczi, chtërna jidze pòkłonic sã kaszëbsczi królewi. Bôłt òpòwié cë ò swiãtim Dominikù, zaskleni jantarã a bliza zaprowadzy na môl. Wòdë Redëni rëczą na wanogã. Przezdrzë sã w ji zdrzadle. Jes to të? Kòscółka zwón bije dlô ce, a jegò stôré czë nowé serce wzéwô ce z daleczich strón. You will find the translated versions of poems and the author's bio under the video. Did you like it? Hit subscribe and share the video online. Be yourself, be Kashubian.